Ok, aku diatu benung uhh datai ba rumah Michael. Uhh rumah Michael anak Anthony Liam. Uhh rumah Banyang ka dulu suba. Nyadi rumah panjai tu uhh tisi jalai tu jalai Pan Borneo uhh ari Bintulu ke Tatau tu Pan Borneo jalai baru. Nyadi rumah tu uhh tinggi di atas bukit. Okey manah rumah tu. Lalu lalu hai. Uhh. Hai. Berapa pintu bah rumah tu? 20. 10 ke ba lama. Oh. Rumah tu uh, manah moden uh, 20 pintu. Okey. Ah tu. Ya. Okey. Okey. Selamat Hari Gawai, Gayu Guru Gerai Nyamai, Lantas Senang Nguan Menua. Okey. Uh, tu ba rumah Michael anak Anthony Liam, Bukit Tugong, Ulu Sungai Setiam. Nya jalai Pan Borneo Bintulu Satau. Okey. Okey, panjai rumah tu 20 pintu. Manah nyadi sehari tu kami bisi program. Program nyambut YB uhh Dato Sri Tiong datai ngagai rumah tu ngabang gawai. Okey. Tu tai rostrum udah sedia magang. Okey. Hai ke. Hai. Tu ranyai. Oh, ranyai udah sedia tu. Oh, lebat buah ranyai. Ha, dia kan masuk gambar ke? Masuk gambar anang enggai. Enda terang. Aku enda mai api tu. Nuan ambi tumu agi datai. Sigi ditu uti deh. Oh. Okey. Okey, tu pemakai dah sedia laban dah ready nganti uhh penatai uhh YB Dato Sri saritu. Okey. Angat hari nah. Okey. Enja eh. Okey, rumah tu dua tingkat. Okey. Dua tingkat. Uhh. Nyadi uhh tu uhh rumah baru uhh sida ke nampung baru uhh ngaga ngaga baru panjai ga tu bisi 10 pintu sida ke datai uhh ke nyambung uhh baru tu. Okey besai rumah tu manah view manah view ke. Nyuak ka jalai besai Pan Borneo kin. Okey. Oh tu baru tu uhh under under projek baru tu. Okey. Panjai ga rumah tu. Okey. Okey, siti pemanah ba rumah panjai tu nya enda tau nginsap orang dalam rumah panjai tu. Ka nginsap tanah kin. Tetong nya nah dong. Lalu kuliah. Ha. Tu. Tu empu ya. Apa nama dia? Agan. Agan. Maka Easter nama panjai ko. Uh, tahun berapa eh? Tiga, eh tahun tiga. Tahun tiga. Tahap satu tahun tiga. Dini sekolah? SJK Sibu Chinese. Sibiu Chinese din. Nemu jaku Cina lah deh. Nemu jaku Cina lah. Jarang mimit. Mimit mimit. I tian tian lah. Nemu deh i tian tian mimit mimit. Hmm. Susah ke jaku Cina. Hmm. Tu beda ke rumah baru tu nya. Ah, ke baru tu. Ah. Oh. Kini nama channel deh. Channel eh? Nya. Ha, kan. Giga dia. Nya, tu. Ha, ila ila bisi kita meda tu pansut. Ha. Ke ha, tu. Bisi nya tekan aja. Ha. Ke rumah tu ringkat dua. Oh, manah rumah tu. Hmm. Bukan, bukan. Ah. Hah? Okey. Semano channel. Ah, Semano channel. Ah. Baru minta tolong kita aja. Ngagak nanti dal pegawai bisi tu masuk lah. Makan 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 makan. Ah, makan makan. Okey. Hah? Dah belaki baru mana? Belaki. Yang belaki baru. Tu bila siapa? Bila tu rumah tau? Akek tu buyau tu lebih banyak. Ah, tu rumah lama. Ah, tu. Ela banyak piak tu rumah. Awas piak kan hijau. Ujir, bayang pintu. Ngantok dah. Hanya dah. Hanya dah cantik suang lah. Awal kan dah Apa? Cantik, cantik mama geng ah. Where is Angel? Ah, cantik. Tu liang ah, cantik. Ah, oh. Kita apa ini aja? Ah. Kita piye? Ah. Hai. Ah. Ya. Ah, Okey. Ah. Okey, tu bilik tu rumah lama sudah. Ah, tu rumah banyang suba tu. Jadi dia tu dah ganti bilik piak nya. Okey. Nah, tu bilik tu kem sai tu. Oh. Okey. Tawat ko buka. Tawat ka ka. Ngai datuk. Tuai ko ni. Tuai. Kita dekat medak tengah kayu. Okey, tu pangkiang nah. Oh. Hai girl. Nah, diri mana dek? Ah. Gua anu darah tu. Ah. Apa itik pangkiang? Eh? Lima. Lima itik pangkiang nah. Oh. Ujung tu lah store. Lima ekor ni. Empat. Empat. Tiga lah tu. Siti tu jadi store. Siti reserve banyak. Oh, tu bila dapur no. Tu eh pandai masak. Bakul. Ah, Tebetok. Ah, tebatok tu ya. Oh. Ya nadai sambung, nadai Sama potong. sambung. Oh. Nadai potong. Oh. Bakul lah. Komen aku dengan gaya Pandai. batok segi okey. Mayuh orang. Ah, bertetek, tetek, tampung-tampung Bukan ya. tahu, ngai nak nemu ya. Ah. Ngai nak sekepin sekepin. Oh. Nak nemu ngadu kiap maneh pasal tu. Oh, ya. Potong lah. Cun. Tu dah kabinet itu. Kemudian ni. Tu sigi sidai magai masan tu nah. Ah, sudah makan masak. Nah. Oh, nah cun pinggai itu. Oh. Tu baru lengkap. Oh. Sudah makan masak kabinet. Umbah ni tu. Mbah segitu tiga kaki. Ah, tiga kaki. Tinggi meja meja school, meja meja office kita. Ah, tu. Sudah yang agak tu aku duduk dalam aku ni. Tu backyard, backyard tu untuk orang lepak-lepak lah. Ah, mana dia agak pula. Ah, tu jamban. Jamban lima bintang. Tu kembali jamban lima bintang tu. Ah, cukup mana jamban tu? Oh, enggak. Okey, tu bisik toilet bowl tu. Ah, tu bisik bowl no kita marus ngelai ke mana tu tile. Okey, tu bisik divider cermin tu antara bilik mandi tu enggau toilet bowl tu. Okey, tu. Kita bisik water heater bisik. Endang sigi betarap lima bintang tu baka hotel. Chukup besai. Okey, chukup besai. Au, putih. Okey. Tu dah. Ha, tu pun extra bisi siti da laban jamban tu enda tau siti ah. Oh, bisi extra. Tu pun manah. Super white, putih. Au, bisi mega water heater, toilet bowl. Ha, duduk. Tu pun bisi ga. Ha, tu endur nyimpan berus gigi. Okey. Chukup manah. Sangat kompeten orang ke masang tu. Okey, ditu kitai ti meda view ke belakang kin okey. Tu bisi dapur endur manggang-manggang, endur lemai-lemai manggang mansuh ka ditu nah. Okey, chukup manah view. Nyadi rumah rumah bos tu corner agi nyadi Environment di dalam rumah tu terang chukup terang uhh laban iya corner terang mak tampak kin laban uhh pencahayaan nya baik ari luar uhh beri ditu. Nyadi tu meh gaya rumah panjai moden uhh anang kitai saru mikir rumah panjai tu. Agi ke lama diatu jauh moden agi rumah panjai di Sarawak lebih agi di Bintulu ditu. Tu meh chukup manah rumah panjai. Okey tu bos iya. Haa. Okey jadi ungkus kena ngaga rumah tu kena ngaji orang aja 120 ribu bedau meli semua barang tu meli beli dulu beli kediri. Gaji aja 120 ribu. Dalam masa 9 bulan rumah tu siap. Lima iku sida iya bekereja ngaga tu non stop 9 months, 9 bulan sida iya siap ngaga tu. Chukup manah rumah tu. Di meda ari tu kin kipas bisi tiga iti udah lengkap dipasang. Kitchen pun chukup besai. Au kitchen tu oh chukup manah kitchen tu dining set. Kitai bisi meda mija tu dining set tu besai manah meh kabinet ada hook tai kena muai asap nya pun bisi. Jadi environment kitchen tu pen chukup manah. Kitai meda table top semua lengkap gaga. Furnish semua sekali ngaga 120 ribu nadai rugi. Okey. Ya. Tu tu tai meda tile tu semua tile uhh manah. Mimit nadai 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 te nya. Uhh tu tau golek aja leka guli sigi nadai nya lurus aja. Uhh okey manah man rumah. Uhh. Okey. Ya, kan meda jamban. Ah jamban tu iti bisi di ujung din. Jamban ke pertama cukup manah lima bintang. Okey. Jamban lima bintang. Okey, TV besar. Berapa inci TV bang? Ni tak 60 lebih inci tu. Okey. 6 kaki ya. 6 kaki TV tu. Ah. Okey. Ya. Busit. Video. Oh, video. Okey. Aku rindu gulai besuai tu. Lebuh gulai sama baka ati aku. Ya. Okey, tu ruai. Tu gaya dinding ruai, siling ruai ngena dom. Okey. Okey. Okey, tu bagian kaki lima eh. Tu kaki lima eh. Tu tiang. Tu tile luar. Tile kasar nadai licin tu. Tiga, okey, satu. Sida sebilik ah. Tiga. Okey, tu ya. Lagi ngajak. Ah, lagi ngajak lagi apa deh? Orang ambil video ni tu. Okey. begambar. Okey. Uh, begambar ba Ranyai tu. Ranyai Tan Sri tu. Satu, dua, tiga. Okey. Okey, nyola lawa tu. Okey bos, okey. Ha, tengok depan, tengok depan. Okey. Eh, okey, tengok sini semua. Say hi. Hi. Okey. Kira penyanyi enggau tuai rumah lah. Ya. Okey, hai. Hai. Say hi. Hai. Ah, okey. One, two, three. Okay. Eh, kami saritu ba rumah Meka ditu ka nyambut penatai Datuk Seri Tiong. Ah, datai rami niki rumah ah, kami ba rumah Michael ba ah, Bukit Tugong Setiam Jalai Pan Borneo Bintulu ke Tatau kitu. Ke rumah tu cukup manah di atas bukit. Ke nyadi tu ah, bala-bala indu-indu dara manah cantik ah, ari rumah tu udah sedia ke ngambat penatai ah, Dato Sri ah, baka ke ngalih hari tu udah ngalih hari tu nah. Au udah ngalih hari. Okey. Okey nya tu bala kami serumah ke ngambat penatai Dato Sri ke datai ah, ngabang ah. Datai ngabang. Okey, datai ngabang ngagai rumah Michael ba Batu Tugong Setiam ditu. Okey. Ambil tisi dulu, ambil tisi dulu nama Okey, buat aku. hai. Tisi dulu, tisi dulu. Ini kau. Sama gawai. Sama gari gawai. Mari gawai tuai tuai. Mari gawai Datuk. Terus, anak gawai jalai. Ah, boleh baik, boleh baik. Kita apa ini macam apa saja. Okey. Ah, tidak apa, sikit-sikit pun tak apa. Janji habiskan. Ini MC Bungkung. Mari gawai. Ayo, ayo, ayo. Mari gawai. Kemarin gawai Datuk. Mari gawai. Eh, siap dia ni, siap Mari gawai. Mari gawai. Mari gawai. Okey, Datuk. Jalan, jalan. Okey. Mari gawai, bang. Mari gawai. Mari gawai. Gawai gawai. Tuai-tuai rumah bala-bala JKK ari rumah siti bisi datai ngulu uhh ngabang ngagai rumah Michael satu hari tu. Aku nemu bala rombongan kitai nya Dato Lapal Sabal meh au uhh. Nyadi aku nyerahka semua pengawa tu secara ringkas ngagai Tuhan. Awakka Tuhan berekat semua pengawa enggau pejalai Yang Berhormat Datuk Seri Ngabang ngagai rumah kami ditu. Tu minta nuan Tuhan berekat semua pemakai berekat mega bala ke udah nyedia kiruh nyedia pemakai ke bisi mimit nya. Awak enggau pemakai tu kitai sama bulih pengerai pemaik lebih agi pengerindu ngagai pangan diri. Makai dulu. Okay, diatu Dato Sri benung makai tengah hari ba rumah Michael ditu. Hai, selamat hari gawai. Okey. Okey, tu rumah layang tu nah. Okey. Apai Bukau anak Pelayan enggau Rabi ari KL tadi bisi datai ari Semenanjung nyin terima kasih. Lalu mega aaa Tuan Rumah Layang terima kasih udah datai. Enggau nyadi basa mega ngagai bala tuai-tuai rumah ke bukai ke bisi datai baka ke lemai tu. Terima kasih semua. Ba Bukit Tubong nyambut Hari Gawai taun 2024 tu. Aku ngarika kami serumah minta aaa nyaga program Hari Gawai. Terima kasih semua. Terima kasih baru ngagai Datuk laban udah selalu ngabang ngagai rumah kami tu. Ari suba sigi semampai ngabang belama iya. Terima kasih Datuk. Mantan tuai rumah belum ucap. Au. Terima kasih menoa. Lalu meri basa mega ngagai Tubai iya aku meri basa ngagai Yang Berhormat Dato Seri Tiong King Sing Menteri Perjuangan Seri Darwadaya Malaysia Presiden Parti Demokratik Progresif Ahli Parlimen P217 Bintulu Ahli Dewan Undangan Negeri N52 Muduk. Au mayuh te dipegai iya. Bintulu enggau kawasan ba situ. Terima kasih Datuk. Lalu pia mega. Sampai tahun baru. Oh. Ini bungkuk kali kom ya. Mana mana eh. Jadi kita jemput ke ngagai Datuk Seri berucap. Bukan jadi ke bawah semua. Satu. Ya, ya, sampai habis. Habis ya. Tambah baru. Cuba kita tunggu aku ucap dulu. Ngagai kita kaum Iban nya taun baru untuk satu taun. Punya kita bulan enam. Kita satu bulan punya majlis ataupun buat orang kata celebration. Sebulan bulan 6 ini. Ini punya budaya ataupun ini punya celebrate ataupun mengadakan ini majlis Gawai Dayak. Tetapi sekarang ada beberapa negeri pun sudah ada kita punya kaum Iban di duduk di Seri Kembangan, Selangor ataupun Johor. Lihat kita boleh perpaduan dan bersatu di golongan kaum ataupun masyarakat kita multi negara multi racial ni. Jadi saudara-saudari yang dihormati sekalian, hari ini saya mengucapkan terima kasih macam duduk sini semua itu hari ini saya kenal sama dia orang di kawasan Telemong sana punya bilang raya kecil itu kita kenal. Bila saya jelas sama dia, dia orang cukup orang kata dalam otak tidak berapa percaya kita Sarawak sebegitu gemilang atas perpaduan dan perharmonian. Pelan-pelan dulu, pelan-pelan dulu. Okey, tu rekam tu. Tuai rumah Michael. Michael. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Okey. Okey, selamat hari gawai. Selamat hari Selamat hari gawai nyamai. Gayu guru nguan menua. Ya. Ha. Rumah. Okey.